se retrouve sur la Sekina Family pour une vidéo Coachella. Comme vous le savez, ce festival est vraiment fréquenté par les stars, même les stars de télé-réalité qui sont françaises, américaines, bref, de partout. Et comme vous le savez, ça m'a beaucoup inspirée pour faire mon tout premier lookbook. Et pour moi, sachant que je ne peux pas y aller, hein, j'ai décidé de vous faire voyager à travers moi sur mon look. Et c'est pour ça que je vais vous présenter ce que j'ai porté et mon make-up et ce que j'ai acheté avec les tarifs pour que vous aussi vous puissiez les trouver en grande surface. Et sincèrement, c'est un look que j'ai pris en fonction de du thème de Coachella. Alors pour commencer déjà j'ai pris, pour commencer on va commencer par le teint. Je suis désolée, je suis pas make-up artiste, hein, donc comme vous le savez, niveau make-up je suis pas terrible. Soit c'est trop, soit c'est pas assez. Donc là mon teint je sais pas comment il est, mais j'espère au moins que ça fait pas trop ni trop assez. Enfin bref, voilà. Et pour mon fard à paupières, ce que j'ai utilisé c'est des couleurs neutres, parce que Coachella c'est un thème, on va dire, un peu à l'ancienne, un peu hippie, un peu, voilà, festival décontracté, et que ça fasse pas trop, mais chic en même temps, et pas trop, enfin, comprenez-moi. De toute façon, vous verrez à travers mon look ce que ça donne un petit peu. Et du coup, j'ai utilisé la palette Nude, hein, et j'ai utilisé Sexy et Séductive pour faire mes paupières, pardon. Mes paupières, paupières mobiles et extérieures bien sûr. Et le rouge à lèvres, comme vous me connaissez, j'aime vraiment beaucoup les couleurs foncées. Et c'est pour ça que j'ai tenté une couleur foncée, malgré que c'est quelque chose où il faut faire un make-up assez naturel, assez simple en fait. Donc j'espère vraiment que vous validerez, hein, entre vous, vous me le direz. Vous mettrez un petit pouce bleu si vous trouvez que mon make-up va bien avec ma tenue, et je serai satisfaite. Maintenant, ce que j'ai fait, c'est que j'ai rajouté un accessoire, c'est des lunettes, hein. Et du coup, je les mettrai tout à l'heure quand je vous montrerai mon look à l'extérieur, parce que vu qu'il y a le reflet. Voilà mes lunettes que j'ai pris chez Primark pour 3€. Et franchement, c'est très très bien, parce que il y en a beaucoup, ils nous font des promotions de lunettes, mais c'est vrai que Primark, ils font les mêmes lunettes, on va dire, les mêmes modèles, pour juste 3€, c'est vraiment très très bien. Après, j'ai pris ma couronne que j'ai fait, j'ai attaché mes cheveux. Et simplement pour 4,99€. Après, j'ai ce collier ici, là, qui est de chez H&M aussi, parce qu'ils ne sont pas tous en relier, qui était à 3,99€. C'est un collier assez rigide, ça veut dire que quand vous le mettez, vous sentez que ça serre le cou, hein. Et après, j'ai pris... non, cet autre collier, c'est celui de maman. Je sais pas où est-ce qu'elle l'a acheté. Donc, je peux même pas vous indiquer. Surtout s'il vous plaît. Donc, je suis vraiment désolée. Normalement, j'ai fait le tour de mon make-up. J'ai pas mis de... Enfin, de mon look niveau facial. J'ai pas mis de boucle d'oreille parce que, comme je vous ai expliqué, soit c'était le make-up ou soit c'était les accessoires. Donc, j'en ai déjà assez dans le cou. Et aussi dans les cheveux. Aussi dans le make-up. Donc, des boucles d'oreilles, ça allait faire trop. Même au niveau des poignets, j'ai rien mis, à part mes ongles. Et voilà. Donc on se retrouve tout de suite pour mon look à l'extérieur. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And
aura plu. Et surtout, n'hésitez pas à me rajouter sur mes réseaux sociaux qui seront affichés en barre d'infos et sur la vidéo. Comme ça, vous serez nombreux à voir mon évolution, car j'aime beaucoup partager avec vous. Et je vous fais plein de gros bisous.